Yeni doğan buzağlarımızda doğar doğmaz yapmamız gereken kısa ama önemli bilgileri, detaylı bilgileri size aktarmak istiyorum arkadaşlar. Buzağımız doğar doğmaz. Konu mankenimiz, önce onu tanıtalım. Ayhan dün hayata geldi. Biliyorsunuz, beni takip edenler biliyorlardır. Dün hayata geldi benim oğlum. Sağlığı sıhhati yerinde. Bugün ablalarını, işte buralarda yatan ablalarını ve orada gezen ablalarını tanımaya ve onlarla tanışmaya, oynamaya başladı. Yapmamız gereken arkadaşlar, göbek kordonu, ilk buzağı aldık. Anneden buzağı aldık. Anne buzağı yalamaya başladı. Daha anne buzağısını yalarken hemen arkadaşlar göbek kordonu dediğimiz, bakın şuradaki sallanan göbek kordonunu tenderdiyotla bir güzel temizliyoruz arkadaşlar. Bu kısa olduğu için, annesi onu yediği için bu kısa, ama bazen uzun oluyor. Kısa da olsa yine tenderdiyotla yapıyoruz. Ama bu uzunsa ta böyle bazen yerlere kadar sarkıyor. Eğer uzunsa onun içine tenderdiyot sıktıktan sonra arkadaşlar, tenderdiyotla temizledikten sonra ucunu bağlayabilirsiniz. Bağlamak iyi olur, veya herhangi bir kıstıracak bir şey varsa onunla da kıstırabilirsiniz. Ama bağlamak daha doğal olur, daha iyi olur. Önce yapmamız gereken, göbek kordonunu muhakkak tenderdiyotla temizlememiz gerekiyor. Bu bir. İkincisi, anne sütü. Her şeyden önemli olan arkadaşlar, ilk yarım saat içerisinde anne sütü. Anne sütünü muhakkak içiriyoruz. Biliyorsunuz, buzağlarımız doğduğunda bağışıklık sistemleri pek olmuyor ya da çok zayıf oluyor, hatta hiç olmuyor. Bağışıklık sistemleri olmadığı için anne sütünü içer içmez anne sütü ona bağışıklık sistemini oluşturmaya ve kuvvetlendirmeye başlıyor. Dolayısıyla buzağımızın herhangi dışarıdan gelebilecek bir hastalık, bir salgından korunmasını sağlıyor. Anne sütünü içirdikten sonra arkadaşlar, dikkat etmemiz en önemli şeylerden bir tanesi. Sıkça arıyorsunuz, soruyorsunuz. Abi, buzağımız ilk sütünü içti ama ikincisini içmiyor, neden diye. Acaba bir rahatsızlığı mı var diye. Hatta bazen sık soluyor. Sık soluyor. Acaba ciğerlerinde mi sıkıntı var diyorsunuz. Hayır arkadaşlar, buzağımız, çok dikkat etmeniz gereken üçüncü şeylerden bir tanesi de buzağımızın sıçıp sıçmadığıdır. İlk kez sıçması, yani ilk bokunu almamız çok önemlidir. Bazen buzağlarımız sıçamayabiliyor. Dolayısıyla bağırsaklar çalışmadığından dolayı, yani ilk dışkısını çıkaramadığından dolayı, bağırsakların çalışmadığından dolayı buzağının da emme refleksi olmuyor. Emme refleksi de olmadığı için, sıçamadığı için de biraz nefesi sık almaya başlıyor. Hemen yapmamız gereken müdahalelerden bir tanesi arkadaşlar. Benim oğlum şu anda işiyor. Ben göstereyim. Şurada makatında arkadaşlar, makatından, şu makatının şurasından, altından, hemen makatının altından şöyle parmağınızla kaşıyacaksınız arkadaşlar. Şu şekilde kaşıyacaksınız makatından ve o zaten bir 45 saniye, 1 dakika sonra kuyruğunu kaldırmaya başlayacak ve ilk dışkısını çıkartmaya başlayacak arkadaşlar. Güzelce orasını kaşımaya devam edeceksiniz. Hatta şurada makatının etrafını şu şekilde, dur oğlum gösterelim. Şu şekilde böyle arkadaşlar, bakın nasıl kuyruğunu kaldırıyor, görüyorsunuz değil mi? Şu şekilde altından, üstünden. Benim oğlum tabi dışkısını yaptı, temizleyelim. Şöyle yapacaksınız ve o ilk dışkısını çıkartacak arkadaşlar. Zaten ilk dışkısı siyah veya içinde pıtır pıtır şeyler oluyor. Onları çıkarttıktan sonra buzağının rahatladığını göreceksiniz. Hatta nefes alışının düzelmeye başladığını göreceksiniz ve emme refleksini, annesi oradan sesleniyor oğluna, emme refleksinin yavaş yavaş başladığını göreceksiniz arkadaşlar. Bu çok ama çok önemli, ilk dışkısını almak. Ve tabii ki elbette ki dün de söylediğim gibi yine de söyleyelim. Özellikle buzağları annesine değil de kendileri emzirecek olan, yani biberonla emzirecek olan arkadaşlarımıza dün de anlatmıştım. Biberonları soğuk havalarda sıcak suyla ısıtıyoruz. Sıcak suyla içlerini dolduruyoruz. Önce ısınmasına müsaade ediyoruz. Ondan sonra döküp sıcak suyu annesini, şöyle bir de çevreyi göstereyim arkadaşlar, bugün hava güzel. Annesinin sütünü sağıp buzağa veriyoruz. Ama şöyle yapıyoruz arkadaşlar. İlk bir hafta boyunca, bu çok önemli. İlk bir hafta boyunca buzağımıza sadece annesinin sütünü veriyoruz. Annesinin sütünü veriyoruz. Günde de 4'e bölüyoruz. 4'e bölerken 1,5 litre, 1,5 litre olarak anne oğlan birbirlerine sesleniyorlar. 1,5 litre, 1,5 litre olarak 4'e bölüyoruz. Yani
buzağının günlük içeceği sütü 4'e bölerekten o şekilde veriyoruz arkadaşlar. Günde 4 defa veriyoruz ki neden? Buzağımız hem içerekten hazımsızlık çekmesin, hem içtiğinde o sütü çok rahat hazmetsin, çok rahat eritsin, çok rahat onu hazmedebilsin ve herhangi bir ishal gibi, herhangi bir şişkinlik gibi, herhangi bir mide sorunu, biliyorsunuz buzağlarımız ilk doğduğunda mideleri oluyor, işkembeleri olmuyor. İşkembe daha sonra oluşmaya başlıyor. İşkembe oluşmaya başladığında da zaten geviş getirmeye başlıyor. Geviş getirmeye başladığında da zaten buzağlarımız yavaş yavaş bir şeyler ağızlarına almaya başlıyor. Ama geviş getirmeden önce bunlarda işkembe yerine mide olduğu için arkadaşlar annenin sütünü bir hafta, ta ki geviş getirene kadar, bir hafta veya 10 gün süreyle oluyor bu. Bir hafta boyunca sadece annenin sütünü veriyoruz ve 4'e bölüyoruz. Mideyi, yani mide işkembe oluşana kadar yormayalım ve ishal olmasın diye. Ondan sonra arkadaşlar istiyorsanız yine komple ineklerin sütünden verebilirsiniz. Zaten geviş getirmeye başlamıştır yavrumuz. O zaman daha fazla sıkıntı yaşamıyor olacaktır. Ve soğuk havalarda, dün de söylediğim gibi, bu benim oğlumun, burası benim buzağlıklarım, görüyorsunuz, güneşe karşı ve her buzağlımın üstünde veya yanında arkadaşlar. Burası ilk doğum padoğum olduğu için burada üstte sobası var, yanda sobası var. Buradakinin yanda sobası var arkadaşlar. Bir de burada elbette ki şurada da yandan sobası var. Kış aylarında buna mecburuz arkadaşlar. Gece görüyorsunuz buradaki brandaları, dün de göstermiştim, tekrar göstereyim. Gece brandaları indiriyoruz. Bakın şu brandaları indiriyoruz. Burada da brandalar var. Görüyorsunuz, kaldırmışım şu anda. Bunların hepsini indiriyoruz. İçeride buzağlarımızı muhafaza ediyoruz. Ama gündüz muhakkak arkadaşlar, yani yağmur yağmadığı sürece, hatta yağmurlu havalarda da hiç olmazsa bir tarafını, ön tarafını açacak şekilde arkadaşlar brandaları muhakkak açıyoruz ki havalansınlar. Neden? Dün de söyledim arkadaşlar. Tekrarlayayım tekrardan. Gel oğlum. Oğlum da benimle oynamak istiyor. Arkadaşlar bu buzağlarımızın ciğerleri, akciğerleri daha henüz gelişmemiş oluyor. Zamanla gelişiyor. Yani kuvvetli olmuyorlar. Dolayısıyla eğer ki gündüz onları havalandırmazsanız arkadaşlar, içeride bir metan gazı, bir asit kokusu onun sidinden veya buzağının veya annesinin dışkısındaki o ağır kokudan ciğerlerini rahatsız etmiş, ciğer sorunu yaşatmış olabiliriz. Daha yeni gelişen buzağı ciğerleri, dediğim gibi, güçsüz olduğundan dolayı. O yüzden arkadaşlar muhakkak gündüzün arkadaşlar her tarafını açıyoruz ama gece tekrardan kapatıyoruz. Brandaları kaldırıyoruz, indiriyoruz arkadaşlar. O şekilde yapıyoruz. Gündüz zaten bakın güneşte bir güzel ısıtıyor toprağı. Gece de bir güzel yatıyor, tertemiz oluyor. Hava yani buzağlarımızı amana, bazen diyorlar ki ya her tarafını kapadım sıcacık yerde duruyor. Her tarafını kapadın dayı ama sıcacık duruyor dayı ama yani bütün gün orada duruyorsa, 15 gün orada duruyorsa, hiç güneş görmüyorsa ve sürekli o nahoş metan gazı, o koku, dışkı, sidik kokusu olduğu sürece buzağlarınız gelişmez, kilo almaz, tüyleri güzel olmaz. Bakarsınız ya ben gece gündüz süt veriyorum. Hatta ben 10 litre, 15 litre süt veriyorum. Buzağım gelişmiyor dersiniz. Arkadaşlar bir buzağı gündüz eğer güneş görmezse, bu vitamini güneşten almazsa gelişmez. 15 günlük bir buzağı bu güneşi görmezse, dersiniz ki ya kar var buralarda işte ne güneşi falan, ama arkadaşlar her ne kadar kar yağıyor olsa da muhakkak güneş çıkıyordur. Karlı havalarda da 1-2 saatliğine hiç olmazsa bu güneşi gösterin. Sürekli kapalı yerlerde, üstünde soba, yanında soba yanıyor, sıcak benim burası diyerekten o metan gazını, o gazı eğer ki bu hayvanlara nefes olarak aldırtırsanız buzağınız gelişmez. Bakın yine söylüyorum, gelişmez. O yüzden siz nasıl ki beşer böyle güzel havalarda dışarıya çıkıyor, güzel havalarda böyle dışarılarda veya güneşten vitamin almaya çalışıyorsa, buzağlarımıza da bunu sağlayacağız. Muhakkak sağlamamız gerekiyor. Bakın benim burada bir tane kızım var. Annesi yukarıdan saman yerken yerlere dökmüş.
Yani şu anda arkadaşlar yemliyorum. Padok. Gel oğlum yanıma. Ha, gel ben. Evet benim paşam. Seni çekiyorum bak, herkes görecek şimdi seni. Herkes maşallah diyecek paşama. Gel benim oğlum. Oh benim paşam. Çok seviyor beni. Hep yanımda. Bu arkadaşlar işte bazen öyle söylüyorum. Bu bir stres doktoru. Bu bir psikiyatr. Ayhan hiçbir şey umurumda değil. Soyadı da hiçbir şey umurumda değil. Çünkü neden arkadaşlar? Buna böyle bakıyorsunuz. Bununla yatıyorsunuz. Bunu seviyorsunuz. Bunu öpüyorsunuz. Buna sarılıyorsunuz. Bu sizin yanınıza falan geliyor ya böyle. Ne dert kalıyor, ne sıkıntı kalıyor, ne herhangi başka bir sorun kalıyor. Hastalık dahi kalmıyor yani, öyle söyleyeyim ben size. Bakın benim oğluma. Gör benim paşam, bir öpücük atalım. Tamam. Benim oğlum Ayhan hiçbir şey sıkıntı etmiyor. Bu şekilde geziyor. Sağa sola tabi dışkılarını çıkartmış. Gezmek çok önemli arkadaşlar. Bu şekilde gezdirmek, günde 1-2 saat zıplaması, gezmesi çok önemli. Neden? Çünkü hem mide hareketlerine, hem kaslarına, hem de kemiklerine aşırı derecede faydası oluyordur. Güçleniyordur arkadaşlar. Bunu hiç unutmayalım. Bir buzağının gün içerisinde en az özellikle emdikten sonra, emzirdiğinizden sonra bir buzağı hiç olmazsa yarım saat dışarıda bir oynamasına müsaade edin. Zıplamasına, koşmasına bir müsaade edin arkadaşlar. Bunlar çok ama çok önemli detaylar. Sık sık bu tip bilgiler vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Yine söylüyorum, eksik bilgiler veriyorsam şayet beni uyarırsınız, dersiniz ki abi bu noktada. Bazen şunu da söyleyeyim, daha geçmişte söylemiştim. Bazen buzağlarımız şu bileklerinde, şöyle göstereyim, şu bileklerin şuralarından bazen basamayabiliyorlar. Yani şu şekilde içeriye doğru duruyordur. Yani bileğinin tabanına basamıyordur. Bileğinin şurasına basıyordur ilk doğduğunda. Bunlar tabi annenin içerisinde durmakla ilgili veya kaslarla ilgili sıkıntılardır. Bunları da arkadaşlar selenyum gibi, E vitamini gibi, B1, B6 gibi vitaminlerle takviye etmemiz gerekiyor ki oradaki kaslar gelişsin, kemikler gelişsin diye. Bu tip buzağlarımıza sık sık soruyorsunuz. Abi buzağlarımıza bir vitamin vermemiz gerekiyor mu? Arkadaşlar buzağlarımız anne sütünden her şeyi alıyor ama ekstradan vitamin yapmak istiyorsanız elbette ki 3 günün doldurduktan sonra selenyum gibi, E vitamini gibi vitaminler verebilirsiniz veya ağızlarından sıvı olarak vitaminler var. Mineral, amino asit, vitamin gibi 1 litrelik veya 5 litrelik vitaminlerimiz var. Onlardan ağızlarına günlük belli miktarda, onların üstünde yazıyordur zaten, ağızlarından sıkabilirsiniz. Faydası elbette ki vardır fazlasıyla beraber. Yani bu tip şeyler iyi şeyler. Vitamin bağışıklık sistemini desteklediği için çok çok iyi olacaktır. Etten veya deri altından vurmayı pek tercih etmiyoruz buzağlarımızda. Şayet herhangi bir ona benzer rahatsızlığı varsa, ama az önce gösterdiğim gibi oradaki o şeylerde ilk doğduğunda tabanına değil de şuradaki yere, şu dizlere basıyorsa, eğer ayağını toparlayamıyor veya basamıyorsa veya kasla ilgili bir sıkıntı varsa onlara elbette ki veteriner hekimimize danışaraktan deri altından veya etten yapabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü ağızdan verilen hemen etki göstermeyebilir ama et veya deri altı hemen etki gösteriyor ve bazen mecbur kalıyoruz o tip vakalardan. Anomali vaka diyoruz arkadaşlar. Kemikle ilgili anomali vakalar veya kasla ilgili anomali vakalar. Buzağlarımız doğduğunda ayağa kalkamıyorsa veya ön ayaklarına basamıyorsa veya dediğim gibi az önce bileklerinden yani tabanına değil de bileklerin üstüne basıyorsa, bunlar elbet biraz tabiri caizse anomali, yani onlara müdahale etmemiz gereken vakalardır ve bu tip vakaları yine söylüyorum arkadaşlar, vitaminlerle müdahale ediyoruz ve o şekilde hayvanımızı, yani buzağımızı, yani evladımızın sağlığının yerine gelmesini sağlıyoruz. Oğlum böyle oynuyor, zıplasın koşsun. Bugün Aydın'ın çok güzel, yine soğuk ama çok güzel bir sıcak havasından size bir bilgi videosu çekmeye çalıştım. Kızlarım şu anda yemlerini yiyor. Bu kızımı neden buraya koydum? Çünkü kilit yerlerinde
Yani padoklarım doldu. Kilit yerlerinde yer olmadığı için kızıma mecbur buraya veriyorum. Orada düvelerim var ve eğer hatırlıyorsanız buralarda, beni takip edenler bilir, buralarda benim dişi limuzin buzağlarım, Belçika mavisi buzağlarım vardı. O kızlarımı da artık oraya, bakın arkadaşlar, büyüdüler. Allah nasip etti, büyüdü. Onları da oraya aldık. Padoğa aldık. Bakın göstereyim, ben size yakınlaştırayım. Benim kızlarım artık düve oldular ve anneleri gibi sürü olmaya başladılar. Bakın orada o Belçika limuzin kızlarım. Bakın orada limuzinim. Kızlarım artık o padoğa girdi. Büyüdüler maşallah ve kilide alıştırdık. Kilide girmeye alıştılar artık. Allah'ımın izniyle kilitten girip orada kızlarımın kaşıma aleti de var. Kızlarım orada düve olacak inşallah. Allah nasip ederse anne de olacaklar arkadaşlar. Tekrardan yine teşekkürler takip ettiğiniz için. Videoyu beğenirseniz, paylaşırsanız çok mutlu arkadaşlar. Algoritma bunu bizden sık sık istiyor. Hiç olmazsa sadece algoritma istediği için değil de yeni arkadaşlar, bu işe başlamış yeni arkadaşlara da bazı bilgi öğrenmek isteyen, bilgi almak isteyen arkadaşlarımıza da sizin sayenizde beğenerekten, paylaşaraktan veya yorum yazaraktan destek olursanız, onlara da ulaşırsak, hiç olmazsa bir hayır dua aldığımızda hepimize bu duayı almış oluruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, görüşmek üzere.